Wel, dwi'n falch iawn o gael y cyfle i fod yma yn rhan o'r rali yma yn erbyn toriadau'r llywodraeth bresennol sydd yn Stan Steffan. Dwi'n gweld y toriadau yma yn anheg, yn greulon ac yn ffôl, a rhai fydd yn rioddaf fwyaf fydd y tlodion, y diniwad a ninnau'r Cymru. Rwy hefyd yn falch iawn o weld cymaint o wynebau ifanc yma. Mae llawer iawn ohonoch yn rhy ifanc i gofio sut oedd pethau cyn i S4C gael ei sefydlu. Wel, mi rydw i'n cofio, ac hefyd yn cofio rhai ddaru ymdrechodd mor galad i gael sianel i Gymru. Enghraifft Gwyneth Evans, Clegrin Hughes, Goronwy Roberts a David Thomas. Ond roedd llawer iawn o bobl llai enwog hefyd yn barod i aberthu ei iechyd a'i rhyddid mwyn cael sianel Cymraeg. Rwy'n deall nad oes unrhyw beth yn berffaith, ond fel cyn athrawes, gwelaf yn glir fod S4C wedi dod â phleser ac addysg i bobl a phlant o bob oed drwy ei mamiaith. Mae wedi cyfhau yr iaith Cymru Cymraeg ac wedi bod yn help garw i'r rhai sydd yn dysgu Cymraeg. Mae hefyd wedi rhoi cyfle o waith creadigol o fewn y cyfryngau yng Nghymru. Yn ogystal â anhegwch y toriadau, rhaid hefyd sylweddoli eu crelondeb. Mae'r llywodraeth wedi gaddo torri bydd daliadau i bawb sydd heb bod allan o waith ers blwyddyn. Dim ots pa mor galad maen wedi ceisio cael gwaith. Ar hyn o bryd, am bob swydd newydd a hysbysebir, mae 5 person yn ddi-waith. Yng Nghaergybi dwi'n deall bod y sefyllfa'n waith, bod 7 person yn ceisio i bob un swydd. Hefyd, mae llawer o bobl yn poeni ac yn wir ofnus colli y gwaith sydd ganddyn nhw. Mae'r toriadau yma hefyd yn rhai ffôl. Enghraifft, os oes un rhiant yn ennill 44,000 y flwyddyn, mae'r teulu yn colli bydd daliadau eu plant. Ond os ydy bob un o'r rhieni yn ennill 4,000, maen nhw'n cael cadw y bydd daliadau. Mae David Cameron yn talu miloedd am ymchwil i weld beth sy'n gwneud pobl yn hapus. Gai awgrymu buasai cael cadw neu cael swydd, gallu cadw eich cartref a'i dwmo, a medru fforddio rhoi bwyd a dillad i'ch teulu yn dod o hapusrwydd i ran fwy o bobl. Ond sut gallai prif weinidog yn deall hyn fo a'i gabinet o filionerau? Diolch yn fawr.